mari félaiye, inor bodola loito sóne? E zulumor bodola loibolla onorá toiyar asóne? Así. Yar bade zai, Ogostor 5 tarík, 6 tarík, Mongdur mazé Arkan Armiye añárar manúic ókkolore zulum gorí, añárar manúic ókkolore góttu nara di, drone mari, mari félaiye. Drone mariyóre 3000or uore manúic mari félaiye. Aijjó foijjonto Tengnafor doriyar mazé lac ókkol bácer. Onorá hoi faron ze, Tengnafor doriyar mazé lac bácer de hoi faron né? Ei Tengnafor doriyar lac bácer de iín onorár ma boin baf báiye no né ki? Ei inor bodola loibolla onorá toiyar asóne? Arkan Armi añáráre zulum goijjé de zulumor bodola loibolla toiyar asóne? Min Aung Hlainge zulum goijjé de zulumor bodola loibolla toiyar asóne? Arkan Armiye ehón zibá continuously second wave of genocide solar, ibá loibolla toiyar asóne? Ín zodi loito saá de ki dibo? Aijja Rohingya koume ham gorédde duniyar mazé beca beci ham goré. E ham ín ham gorí óile, kiyólla hoilé, añárar ham effective no óiye tolla. Añárar hamoré effective banaibálla Rohingya koumottún ettefakiyotor zorurot, Rohingya koumottún strong unity zorurot. Ei unity aníbolla Allah madrasa hoódde, حضرات خاطر ہے، اسلام کا تطبیق ہر فرد ملت کی مقدر کا ستارہ۔ Stop genocide! Stop genocide! Right now, right now! Stop genocide! Right now, right now! Stop genocide! Right now, right now! We want justice! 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 Min Aung Hlaing ko are yu pere. Genocide taraken, Min Aung Hlaing ko are yu pere. E are yu goribolla onottú añáttu toiyar ówa foribo. Incállah toiyar óiba de. E tolla Allama Iqbal sábe hoódde, uggwá koumor zodi hók lowa fore, افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کا تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ Uggwá koumottú zodi hók lowa fore, e koumor fottí uggwá fordo fordo bosorottún juddó goríbolla, hók loibolla, fight goríbolla toiyar ówa foribo. Añára toiyar así né? Añára Arkanor zomin, añárar zomin añára loibolla beggún ready así né? Aró hoódde, accá, ready noóile keén óibo de? Hoódde, چلتے ہیں تو بے پاؤں کھلی چھات ہو جائے، چلتے ہیں تو بے پاؤں کھلی چھات ہو جائے، غلامی کی اسیروں کا وہی خاص ادا ہے۔ ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں ایک جا، اس قوم کی حاکم ہے فقط اس کی سزا۔ Hók hotár uore ettefak no óito gile, gulamiyotor biri ibá nizottún báñgi no zaibói, báñgi féla foribó de. Azadi hoóde ibá forota de fán, filotor mazé honikka de de no, hári lowa fore de. Incállah hári loiba de. Azadir Arkanor zomin yiánore añárar motherland de tolla hári loiba de. Arkanor zominore loibolla beggún toiyar así de. E Arkanor zomin yián añárar bafdadar zomin, añárar mirasi zomin, añára loiyum de. Añára incállah nojuwan ókkole, duniyar mazé student ókkole ki ki gorér onora beggún dekó. Student ókkole ki gorér dekó. Duniyar student ókkole duniyai bodoli féler, añárar student ókkole hala beg loi kemfor mazé aijjó bakkar. Añárar hala beg sári di félai. Añárar zominolla toiyar ói. Gairot hoçé giyé goi aziya. Añárar maa boin doriyat bácer. Añárar maa boindore rape gorer. Añárar baf báiyain mari féler. Añára aijjó kemfor mazé hala beg loi, 500 tiya loi loi, fakka fakka boi zai faijjí. Añára hozon maijjé, keéngori maijjé, yián loi propaganda gorí gorí boi táki. Ó bazi ókkol, gairot hoçé giyé goi? Allar nobi formadde, "أنا غيور، الله أغير مني، إن الله يحب الغيور." Gairot hoó de yián beci no asé. Añárar gairot hoçé félaiye? Añárar gairot giyói hoçé? Añárar maa boin doriyat morer, faárot morer, Moge marer, Bormaye marer, Malaysiar murot morer, Arkanot morer, añára aijjó táki giyói. Etolla bazi ól, mor murubbi ókkol, añára toiyar así, Rohingyar hókolla zeto dhoilla gorá foré, eto dhoilla goijjum. Incállah, onora toiyar asó né? Toiyar asó né? Onora zodi sáf dór dóri, ó bazi ól, aijja 7 bosór foijjonto onorar loi añára beimani, bewafai no gorí. Onora hoói faro, kempor mazé aiccí de manúic ókkol, beggún kemp sári sári, ó bazi ókkol oinno decót giyói de hoói faro, mogor añára no zaiyum. Onorar loi wada, añára no